kado gawe perangke atum pan curolo nang litum ke wang apot APHLC pen pini review committee a meeting dolo review alam kelang tu ako kelang tu voy nitum election hut koposon no maga ceplang lai ho alam detail ke jethan un et elang pini apor ka ve pen job seta vote kelong a hisab bang se ja semet en lo nitum choro lo rong rup ke do town ke do atom phananta duk det atum heng choyor chot han choyor chot atum anta otorikshaw ka solai atum truck ka solai atum gari ka solai taxi ka solai atum anta nil tum hanang rap dun lo kheti ke claim ar phe ka choyor hansu ka choyor theng ka choyor atum anta nil tum hanang rap dun lo ahut pen ke emekri li lap la pu anta do athema duk det amunit atum sikak kep betta ni tum hanang rap dun titi nilitum methang ke poisa tangka ve APHLC ke laposi rat atum nang ke rap dun pen atangka pensi nilitum election ta chedan dun lo la ka chedan dun pen theglong lo ason son pen apot tempering ason akahin ho ke claim ruling party tu ke claim thap ta dolo la pen apot ditum hai un echot lo sita 2019 aningkan MP election hut nitum APHLC pen suri thom kep ra sir kep so se chot anak nil tum ke long non bangke rat atum nangache tudun pena jok lak isira suri trokner kebra troksi nilitum apan vote nang pidet lo suri lak isira suri trokner kebra troksi so selang he dat la pan se tum pulo la pen la puthak ta ko vote belo EVM kang pu peta dolang troksi ner kep EVM kang pu peta do henodak pomat ko pipilo nemat ing pu pedet kor kanthi pendado la pen ke bukajan pendado la pen ke dak along kaprek pendado la son thak la jong si ing pu et lote ni tum lak isira suri troksir kep so sedet ji kelong ji ong enai seta ba lak hini do ke ji ni tu kelong ji la potsi la ke ning arong alam rat atum itum hanang nang ke rabdun pena jok lo rat atum nang ke rabdun puta lata ison lo seta jasemet ke rat atum cicini lo je itum methang a party inglong a rat khilonjia okhomia atum adivasi atum duk det boy det atum a party e methang a party a vete itum reng un elo itum along ri long patta cerai un elo pokacini pena joksi ni tom panang rabdun lo nang tudun lo la sikadowe apanda churolo la nangidun chot atumta kalilang nangidun un atumta dolang halau so vote ki pi arni athema helo pik ke dam nang atumdu kilometer flikep la po an ke dam nang atumta do alang litum nang pidun un edet lo alang litum pananda churolo kilometer kahelo 70 kilometers anda dua rakom polling station kave la pen ajaha tungge amen ningkan photrok lo amen ka je thap dun ji ka bori seta amen che thap dun long lede sonda du lo la pen tribal atum amen jasemet karbi atum amen abang la BJP sarkar atum delete warat lo ka delete pagela ka cancel lo ke than lo voter list along pen ni tum ilitum amen nang than pik khangyang lo la pen ajok ilitum ke hai thu the det si ke che tum a party si hai thu rong lo non apor dolang itum che dan unjelang la pot si rat atum phan la si aning chibinang po itum emethang a party che hai vek vete
ilitum edet lapen elong ri cerai un e langdam lote theklong po Bengal tabang TMC laki amethanga party lo lapen ke Maharashtra ta Marathi atum a party dolo Gujarat ta Gujarati atum a party dolo Delhi asor tabang amethanga party AAP pu dolo lapen ke North East anatu Khasi Hills tabang amethanga party si dolo Nagaland ta amethanga party si dolo Mizoram ta amethanga party si dolo Assam bang anarlang non dosita kang dup lapen ilitum bangke non ing tang pon bom lo Mizoram ke amethanga party si hai lap hala dake bang amethang tum chalang thek ser lo hala tumke lasi ilitum ta char lidu nang po la solong pini ke lasi nilitum jasemet ke rat atum han kachuru pini a meeting penajok ni tum churu lo nilitum labang so meeting along MSC a constituency long kep ke nilitum APHLC tum si haidet lo NC Hills mate di Mahasau along bangke nilitum dam et un edet lamat si gorom pani umrongso constituency nilitum haidet lo hamren ta haidet lo so cheng ta haidet lo so cheng dhenta ta haidet lo Korkanthi ta haidet lo Singhason ta haidet lo Lumbajong ta haidet lo Sorupothar ta haidet lo Nilip ta haidet lo lapen Dwar Bagori ta haidet lo nitu pudam ette Singhason bangke non MP ke hai amunit a constituency lo EM revenue Omor Singh Tisol alang li rem to det adake neli siga hai adake non ka plang bangke lasi munit tum chini bom lo poisa piwaret aling le kidun galilo non ke phak ok pape chuwaret aling le kidun galilo hor pijun waret aling le kidun galilo munit tum chichini lo amit hang adet lapen amit hang ajat amit hang akhei cirai nangji po alam bangga cicini pik kangjang la la penon cicini tu bom yelang nilitum bangga ke klem bom po pacini ja pansi la si pini la po ansi rata tu ampan churosi la bangso a perangke ame along bangke nitum la po ansi kang ton lo kardom nang nilo neligama thateng ke athema man munitum cicini lo mati dinon ke la BJP solai tha BJP Congress laku kobo leibo atum manda punang kok po hemate atima Congress usi ke cheng mati di lake 2012 na lom mesi jaseme ke cheng bo SIU ke doge 2005 aningkan pen bo Congress ke dila SIU ke wan ke Congress tum ke di lai hui pen oposi non ke ilitum sakurita ve itum arni ka cho dunjia thain anong ka cho dunjia thain da videt loge non ke la pena jok ilitum amunid riso o karjang tum bangadet kar nang etlo atum mi hetta haladak jurabat along vinayak cement factory along karbio so hamren pen alang lipan pilut chok lo arlo pilut chok lo nang arlo claim dam thapulo machine an off etlo Amar alang li luchok pen machine ako on to der amar pe kring hak pe sek hak alang lipan ke podam nang pe pot lo dak itum ka chong dat athayan da ka ve pot lo ke dila lasu ka chong dat athayan da ka ve pot si itum duk pig lo a hema ritan da ve der lo pu chichini lo non ke lasi lapu an hedi 39,000 2019 and inkan pen non 39,000 pen non ke 1 lakh isira suri trok ner kepra trok si so se avot itum long tang lo poisa ki pipen kali aning ke hang men sigawang lo lagi ferere pin men sigawang lo non ke fere tu the mu chot po non ke wang tu mu chot po athima BJP le power kali lo non ke central government ke ni तुम चिनिया तेंगे बीजेपी का लीडर पो लगे
in netum India block atum si netum puji pudu nang kok lo athema netum to apan APHLC ke India block along si dokok kente jong si ang song jong si Indian block atum jong si ini sarkar gotton kolong te Ladakh nang li tum han ko pini award sai nang piponi masa la thoge piji la ke netum ning thelo ili tum ko an ba ke claim un la lo akam ba ke di ko an lo lama ning je dun un ko an lo itung ka pe klang dun un lai lo Sir, kailan na Assam Chief Minister Mr. Soma kanin je la press meet kanin je do particular religion atum ke BJP against loksi claim kan claim apen BJP hanbut PP madang so thanang party ka Himanto Biswa Sarma ki pu bange lata hok lo la particular religion alangli ta hala daksi do dun lo alangli tum bangke la tribal lo akur kang dei pu lo ki pu adivasi atum aphan akur kang ne shudra atum birudhe lokse claim la alangli tum bangke la pen alangli tum bangke pu lo ধর্ম আলাম পেলে নাং নে পুলো বিজেপি তুঙ্গে ধর্ম আলাম কা নিংজে লক পেনসি ইলেকশন চেপে হাই কালিমা গালা আহক লগে দি লাগে হিন্দুত্ব পুলক সি নিয়ে কে দি লাগে লাহেলে আমাসি লাসি আলাং লিতুম সি লাসো কামাং এগে ক্লেম লো ধরম মানলাম পেন লা পলিটিক্স পাথুগে আলাং লিতুম লো বিজেপি তুম লো লাগে ধরম নাম চারবো দুদিতে যে bang kapacar wuja pan lok se claim lo nili ili tum si ceri nang po lagi tum thorom APHLC penge thorom ateng thorom anatu pen le tu ge dam galilo non karbi atum dei non karbi galilo tribal atum non 1,87,000 nang ipi har nitunge karbi atum Christian ko an logo ha 20,000 lo net 50,000 lo ne ana ajha kan ne ka Christian da galilo ke halatum ke karbi pusinai pidun lo kente itunge dhorom chelang le det lo intum mangi karbi pa akhai se ke chelang lo la pen kuki pu se ke chelang lo adivasi pu se ke chelang lo la pen naga pu se ke chelang lo ni tumge dharmo le ke chelang gali lo ni to mangi a ho galam lo lagi